450 anibersaryo kan sa tong parokya. Ikalima, kandidatas sa Reyna Elena 2026. Padagos po ang pag-recruit niya to para sa mga Reyna Elena 2026. Magrani na lang po sa Parish Youth Ministry para sa iba pang kahapotan. Igwa na po kita nindosing kandidata. Ang first and last canvassing gigibuhon sa petsa 23 kan Mayo, kaya sarong canvassing na lang po. Suportahan po niya to ang mga kandidata. Ika-6, enrollment sa Holy Cross Parochial School. Bukas na po ang enroll sa Holy Cross Parochial School. Igwa na po ni mga teachers na ma-assist sa Indo sa pag-enroll. Magpa-enroll na po tulos. Ika-7, Flores de Mayo. Iniimbitaran ang mga kaakian na magpartisipar sa Flores de Mayo lambang Miyerkules asin Sabado sa oras na alas 4 nin hapon. Ika-8, kapiyastahan kan Fatima. Sa Miyerkules, petsa 13 kan Mayo, iyo ang kapiyastahan kan Fatima. Makisumaro kita sa pagpamibi para sa katuninungan. Igwa po ni nobena kada aga pakatapos kan misa, napupunan kada Lunes. Ini pong misang ini idinulot para sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Angel Nierba and family. Pasasalamat for birthday dulot ni Franlex Baldovia. Pasasalamat dulot ni Domingo Oronan Jr. and family. Pasasalamat dulot ni Maria Donna Fe Flores and family. Pasasalamat dulot ni Jemar Adam Alamo. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Alex Tretasco and family. Petition dulot ni Mariflo Julie, dulot ni Julian Chan. Para sa kalag ni Celito, dulot ni Lerma Oida and family. Para sa kalag ni Luisa E. Santos, dulot kan Orillosa family. Para sa kalag ni Paula, dulot ni Mr. and Mrs. Bong Luis and family. Para sa kalag ni Salvador E. Alejo, dulot kan Gonzales Acub family. Para sa kalag ni Samson, dulot ni Gerson Terceño. Aldaw gibumo ang kaglalang nganing magkatiripon liwat magturugang mga aki mo kami piniling banwa ngunya-nguya kami sa banal mong erokan napupungaw ikan niliinaw maya-ayahan ng ikan ukyaw nagma
sandalan, sa pag-umaw, magayagayang magkurahaw, magayagayang magsarayaw, sa mga awit ang Diyos ipaglangkaw. Sa ngaran kan Ama, singkan Aki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, ang kaguranan ta, ang pagkamot kan Dios, asin pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang yaong kita sa ikanom na Domingo, sa panahon pagkan pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Inaandam kita sa pag-abot kang banal na Espiritu, asin na padagos kitang iniimbitaran na magdanay sa iya. Matugang akontan sa itong mga kasaalan, tangani magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuokan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasaalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa Sa kaitaasan, kataasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marhayan buot. Inuumami ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hading langit non, Diyos amang makakamhan, kagurang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kera kami, ika nagpapara kan makasalan kan kinaban, ako ang samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kera kami, tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orog kahalangkaw Yesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayonan kaining mga aldaw ning kaugmahan na samong ginigibo. Sa kamawan, kan kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganing ang samong binabalikan sa pagrumdom sa gibo, danay niya mong rimpuson. Holy Keso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay at sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan. Enot na babasahon, pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Felipe na naghilig pasiring sa syudad din Samaria, nagiduman para harubay kan Mesiyas. Saroan buot, maigot na naghihinanyog, ang mga katawuhan sa mga isinasabi ni Felipe. Tanagdadangog asin naghihiling ninda, ang mga gibo niyang tanda. Tahali sa dakol na sinaniban, ang mga marumpot na espiritu, nagluluwas na nagkukurahaw sa makusog na tingog. Asin at dakol na mga paralitiko sa kapilayan na bulong. Nagkaigwanin dakulang kaugmahan sa syudad na ito. Pakadangog kan mga apostoles na yaon sa Jerusalem, na inako kan mga kan Samaria, ang tataramon kan Dios. Sinugo sa inda si Pedro at saka si Juan. Naghilig ang duwang ini asin nagpamibi para sa inda tanganing maako ang Espiritu Santo. Taday pa ini nagtukdon kiisay man sa inda. Bunyag sana sinda sa ngaran kan kagurangnan na si Jesus. Dangan ipinaratong sa inda ang mga kamot asin inarako ninda ang Espiritu Santo.
Tataramon kan kagurangnan. Salmo responsorio, ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Dios. Uliton ta po, ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Dios. Magpataratara kamo sa Dios, bilog na daga, magtugtog sa kamarawayan kan sa iyang ngaran. Magtaos sa iya nin mamuraway na kaugmahan, magsabi sa Dios, makatakot an sa imong mga gibo, sa atubang kandakulang mong kusog, napapaniro sa imo an sa imong mga kaiwal. Ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Dios. Ang bilog na daga, magsasamba sa imo asin magtutugtog sa imo ngaran. Madya asin hilnga, ang mga gibo kan Dios, makatakot ang kagibuhan niya sa mga aki ni Adan. Ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Dios. Ang daga, pinarigi niyang marang daga, sa salog, nakapagbalyo sinda na nakabitis, kaya maugma kita sa iya. Nakakapangyari, huli ta makakaman, sagkod pa man, ang siyang mga mata sa mga nasyon, nagbabantay, ang mga suwail, day nakakapalangkaw kan sa diri. Ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Madya magdangog kamong may pagkatakot sa Diyos, tay sasaysay ko ang mga gibo kan sa kong kalag. Ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Pag umawon ang Diyos, day niya isinikwal ang sa kong pamibi, ni ihirayo sa ko ang sa iyang pagkahera. Ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ikaduhang babasahon, pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, pabanalon nindo si Kristo sa indong mga puso, danay na andam, magpaliwanag sa gabos na naghahapot sa indo, dapit sa yaon sa indong paglao. Alagad sa kahuyuan sa katakutan, igwanin malinaw na konsensya, tanganing kung sa inagayo kamo pinapakaraot, mapasupog ang nagbabalo, bagi kan marahay nindong pamuhay kay Kristo. Tamarahay pang magtios bilang paragibo nin karahayan, kun iyan ang ipagbuot kan Dios, kisa bilang paragibo nin karatan. Si Kristo man makasaro, nagtios sa mga kasalan, hansuripot para sa mga tampalasan, tanganing ikahatod kamo sa Diyos, ginadan sa laman, binuhay sa Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kung nagsabi si Jesus sa mga disipulos,
kung namumutan nindo ako, o utubon nindo ang sakuyang mga tugon. Ako man, mahagad sa Ama, asin tatawan niya kamo, nin saro man na Paraklito, tanganing makaibahan nindo sagkod paman. Ang Espiritu nin katotuuhan, na dai maako kan kinaban, huli ta dai natatanaw asin dai midbid. Kamo na midbidan nindo siya, huli ta nagdadagos sa indo, asin mapapa sa indo. Dai ko kamo babayaan na ilo, magdadalaw ako sa indo, dikit pa asin ang kinaban, dai na sako makakatanaw. Alagad kamo, matatanaw nindo ako, huli ta ako buhay, asin kamo mabubuhay. Saldaw na iyan, maaraman nindo na ako yaon sa sakong Ama, asin kamo sako, asin ako sa indo. Anigwa kan sakong mga tugon, asin nag-uutob, iyan ang namumuot sako. Ana namumuot sako, mamumutan kan sakong Ama. Ako man, mamumuot sa iya, asin mapahiling sa iya. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Tukaw po. Diyos maray na gabi po kaninyo ngamin. Sa mga nakalipas na aldaw, saksi po ang kadaklan sa tuya kang mga reunions, family reunions, o kaya batch reunions na ginigibo na pagbabalik, pagtitiripon, liwat pagbabago, kang pag-iribanan bilang pamilya, asin bilang magkakaklase. Mahalaga po ining mga tradisyon na ini na ginigibota, and I'm sure kadaklan po nag-uugmaman na mahiling an umamidbiran ang iba pa nindang kapamilya, o kaya mahiling itong mga dating kaklase. Why important ining mga arukening gathering? Kadakol mga dahilan, pero one of them is the need for emotional support, lalo na sa mga family reunions, saro sa mga magayon na bunga kang family reunions, iyon na ma-realize ng tao na I belong to this family. Na ako bako lang basta na namundag digdi sa kinaaban na mayong kinabibilangan na pamilya. It's always a joy to realize that you belong to a family or to a group. Lalo na inaako as you are bilang sarong tao. Sa mga panahon na ini po, saro sa mga kinakatakutan kan mga tao, iyo ang abandonment. Itong mamatian mo na binayaan ka, o kaya nagsusulo-sulo ka na lang sa buhay. Magpuon po sa aki. No? May mga aki na amay na naiilo, dahil namimidbiran ang magurang. Initotoo man, maski sa mga sultero o dalaga, itong napifeel ninda na mayong nag-a-accept sa inda, feeling niya solo na lang siya sa kinaban. It's masasabi tang garong kaluyahan, o kaya masasabi niya tong kakulangan na mayong nag-aako sa imo. Maski sa pag-inaguman, may mga pagkakataon na nagkakasuruhayan, nagbabarayaan. No?
As in, lalo man sa paggurang. Bako daw minsan may mga gurang na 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 nanunumpungan niya to na mayo ning kaibahan. Kaya po, it's a reality for all ages. Magayon po na mamatian na igwa kitang pamilya na nagsusuporta sa tuya. Bako lang simpleng family but a supportive family. Kaya po, ini ang sinasabi kong mahalaga ining nagpo-promote kita kang relasyon sa tuyang pamilya. Ito ma-realize mo na dawa, mayo siya pero aram mo na yaon sinda dyan na nagsusuporta, full support sa saindo. Ini ang bagay na mauot na iwasan ni Jesus. Because ang gospel, nagsasabi sa satuya, mapapadapit sa paghali ni Jesus. Pinag-a-assure ni Jesus ang sa iyang babayaan, dahil ka mo magiging ilo. Danay na yaon ako sa saindo. Ipapadara ko sa indo ang Paraklito. Anong ibig sabihin kang Paraklito? Yan po tataramo na Grego, pero kung i-translate niya to sa English, ang Paraclete is an advocate. Garo po baga itong sa kaso, ang sarong judge, ang sarong lawyer, inaapod niya itong advocate, kaya nga abogado, kung babalikan ta ang root word, kang abogado, it's really advocate. Ano ang ginigibo kang abogado? Taga-advice, counselor. Ang abogado, sarong tao na naggagabay, nagtutukdo kung anong sasabihon sa korte. Ang sarong abogado, nagtataoning consolation. No? Dinidipinsahan ka. So, kaiba ka. Pinapasiguro na nasa maray kang minsan pag ika-akusado, dahil mo aram kung ano ang sa imong gigibuhon, ano ang sa imong itataram. Pero pag may abogado ka, dawa silensyo ka lang dyan, bahala na ang abogado ta, medyo nahiling ang gabos sa mas mahiwas. Ini ang pinapangako ni Jesus sa iyang paghali. Ipapadara ko sa indo ang Paraklito na maggigiya sa indo, na mamamatean nindo na ako danay na yaon sa indo. Mayong dahilan na kamo mahadit, mamundo, dahil ako danay na kaibahan nindo sa paagi kang Espiritu na sa kong ipapadara sa saindo. Ini po ang nagtatao sa tuya ning kagianan sa pagkabuhay na mamatean niya to. Na di kita binabayaan ning kagurangnan, kundi danay na kaibahan niya to siya sa paagi kan Espiritu Santo. Alagad pa paano niya to mapapadanay ang presensya kan banal na Espiritu. Ang Espiritu po Santo, iyo po ang nagpapamati sa to, nagtatao sa tuya o nagpapamati sa tuya kan pagkamuot nin mahal na Diyos. Saro po sa paagi na namumutan ta ang sarong tao o namumutan kita kang sarong tao, iyo ang sa indang danay na presensya. Presence. Kaya bagaan mga aki, sabi mo ngaya mami, love mo ako. O, ano ta mahali ka? O, minsan araw kan mag-isip ang mga aki. Very important ang presence. As an expression of love. No? Kaya ang Espiritu Santo pinapadara sa tuya, tanganing ipamati sa tuya ang pagkamuot nin mahal na Diyos. Alagad sinabi ni Jesus sa tuya, kung namumutan nindo ako, o utubon nindo ang sakuyang mga tugon. Ang pagkamuot po, bako lang feeling o pagmati, ang pagkamuot po, action.
mahiling mo kung namumuotan nindo ang lambang saro, kung may ginigibo kitang bagay para sa tuyang namumuotan. Halimbawa, ang lalaki, maipapamati niyang namumuotan niya ang sayang agom kung nagtatrabaho siya, may hinahatod siya at the end of the day or at the end of the week ning something sa iyang pamilya. Oh? Yan, concrete pong pagpahiling kan pagkamot. Di pwedeng just simply romantic feeling na nagsisimbagan ka mo about I love you and I love you too, pero kuyan, mayong nangyayari sa indong buhay. Di pwedeng arog ka yan. Dapat may ginigibo. Oh? Kung love mo ako, siring man kang aki. Di pwedeng magpaparata lang siya sa iyang magurang, I love you, mami. Pero pag sinusugo, di lamang nag-iiwag. Oh. Maski, kuyan, maglaag ng tubig sa baso kang magurang. It's an action. Love is an action. At asin iyan ang bot pong ipamati, mauot na ipamati sa tuya nin mahal na Diyos. That He is actually acting, He is doing. Ang sa iyang presensya, bako lang simple presence, but an active presence. Iyan po ang Holy Spirit na ipinapadara sa tuya. As in, hopefully, ini ang maging inspirasyon niya to do more, to express more our love for others by our concrete actions. As in, dyan po, urog na nagtatalubo ang presensya nin mahal na Diyos. Mati, bako lang mati mo, kundi mati kan mga nakapalibot sa indo na ang Diyos namumuot sa to dahil sa mga marhay na gibo na pinapahiling niya to sa satuyang kapwa, sa satuyang pamilya, sa satuyang mga pag-iriba. Kaya dahil kay puhan na abstract ang Holy Spirit. Naging realidad po ang Espiritu Santo every time we do good deeds, good actions, good concrete actions sa satuyang kapwa. Iyan ang hagado niya to, na grasya sa banal na misang ini, na urog na mamatian niya to, ang pagkamot na iyan, ning kagurangnan, susog sa iyang pangako. Amen. Tindog po kita. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Kristo, aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo. Namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kani katulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. May pagsarig asin paglaom, mamibi kita sa Ama, asin hagadon taan sa iyang tabang, na kita maging bukas sa banal na Espiritu, sa satong pag-arang sa iya sabiyon ta kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, dani na magin bukas sa pag-ako kan mga pasabong kan Espiritu Santo, asin maghagad kan sa iyang paggiya sa saindang mga pagpasya asin mga gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga pamilya na nagsiriblag asin nagsasakit huli sa kapaitan nin buot, mag-ako kan pakikipag-ulian na waras kan Espiritu nin katuninungan para sa pagpaumay kan anuman nakulog nin buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing an satong mga harong, magdanay na matuninong asin oruyon, hulitan mga magurang dusoy sa pagiya sa saindang kaakian sa dalanin katutuohan, asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga naghehelang, mapakusog ang buot, huli sa pagkamuot, kan mga katuod na nag-aataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga gadan, magugma sagud paman sa katuninungan na balaog ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Amang makakamhan, pinapaniwala mi sa imong pangataman, an samong buhay asin mga pangangaipo. Huli kan balaog mong pagkamot, sararua kami bilang simbahan. Tanganing magkusog an samong buot, na mabuhay, sosog sa samong kamabutan, na magsunod kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagkot paman. Kaugmaan ni sakuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asin buot. Inunusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Tindog po. Magpamibig ang mga tugang, tanganian sa kuwasidong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, magsakat lugod, pasiring sa imo an samong mga pamibi, kay bakan mga pagdulot nin mga ostya, tanganing kaming lininigan kan sa imong kamarawayan, lugod maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos sa nakakaligtas, na danay asiminsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Diyos na makakaman asin daing kasagkuran. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa mong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langit no na birtudes, asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal na kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Pagkumangon na natin
Maluhod po ang gabos. Kagurang na ni kanagad ang banal, burabo ning gabos ng kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurang na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakinasin tinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos asin magkakan kaini, kainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kali sa singgirari pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kang mugabos asin mag-inom kaini, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, papabuloson, para sa inda asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibunin do sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo babalik iharay. Kaya kami nagroromdom kan sa iyong pagkagadan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom na mga kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malugos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo sa Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girum sa iyong pagkaira kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanig magin kay ras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kaibanya asin sa iya, sa imo Dios sa mga makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Magtindog po. Natukdoan kan mo nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa raldaw, itaw mo sumuya ang unyan, asin patawad mo kami sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sa sugot,
kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mong katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nag-aalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan. As ipapagkani ko na siya mapatuninong asan magkawuronyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Diyos na nagpapara kan mga kasalan ing kinaban. Kordero ni Diyos, kahiraki kami. Kordero ni Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kinaban. Cordero ni Diyos, kahiraki kami. Cordero ni Diyos, nagkaroon mga kasalanan kinaban. Cordero ni Diyos, gawi kami Maluhod po ang gabos. Uyang kordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigon ay kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin
Pamibi para sa jubileo kan sa tuyang parokya. Maluhod po ang gabos. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang pano nin pagpasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ika ang samuyang naging pailihan, sa lambang momento kan sa mong kasaysayan, an sa imong grasya padagos na nagsusupay. Heso Kristong kagurangnan, dinawag mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan sa mong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, ang henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso asin mga laiko na nagtugdok kay ning komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangangataman kan mga pamanang ini, sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Wanal na Espiritu, baguhaan sa mo mga puso, mantang kami nag-aandam para sa jubileo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong asin naglalakbay sa durungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo asin urong ng gayo sa mga hobenes na iyo ang naglaom kan sa mong simbahan. Ubanan na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang pagirumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog nin pagtubod para sa mong komunidad asin pamilya. Sa grasya sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin anggustya, ipamibig mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipigpasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkuran, ika na nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkuran, sa pagkabuhay luwat ni Kristo, padakula sa mo ang bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panoa ang mga ansamong puso, kan kusog ni nakakaligtas, nakakanon. Huli ki Kristo, asa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagirumdom, siring sa sinabi po sa kapinunan ang second collection para sa tuyang sa koneksyon para sa paghahanda sa tuyang dakulang selebrasyon ang anibersaryo kan 450 anibersaryo kan sa tong parokya. Liwat bukas na po ang pag-enroll sa Holy Cross Parochial School. Igwa po kita ni mga ma-assist na mga teachers sa ako kan sa idong aki. So at the Holy Cross Parochial School, we go beyond academics, developing faith, integrity, in excellence in every learner, faith-centered education, holistic formation of learners. Kan nakaaging pitsa 5 po, nagkaigwam ning pagkumpil, digdis sa tuyang parokya, igwa po kitang 109 na kinumpilan. Ini po ang ikaduwang batch ning confirmation sa satuyang parokya asin an masunod po kaini sa next year bilang programa kan sa tong parokya an pagkumpil at the end of the school year of the grade 6 pupils. Salamat po sa nagsuporta sa launching nato kang 2 taon na preparasyon para sa foundation 450th foundation anniversary celebration kan sa tuyang parish. Imbes po kang regular na meeting ngunyan na Domingo kan parish pastoral council, pinag-move po ang PPC meeting sa sunod na Domingo pitsa 17, mantang ang executive board meeting gigibuon sa Huwebes petsa 14.
Ngunyan po, iniimbitaran si mga birthday celebrants na magranidig sa inutan para sa pagbendisyon. Matindog po. Bendisyon para sa mga nagseselebrar kan kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na iya sa kinaban, idinudulot niya man sa pasasalamat sa pag-umaw para sa imong regalo yung buhay. Inanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa idang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regalo na yung buhay asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya sin grasya, tanganing padagos sinang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala siring man sa idang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan, asin ano man nakatibaadan, tanganing danis na makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan. Ang Ama, sinanaki, asan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang bisa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ibig sa pagsamba, pinili mong banwaan, napanokan tataramo. Magdanay sa